Aslanın bu! Paswatchen, aslanın! Hayi omkhulu wakho batshe. Umsebenzi ke lo uqale ngolesithathu njengokuqaka emanzi ephethweni bakho. Ngaphathi utshwala olubi phatha njalo oluvelile noma singasabuthandi Ngisho nogwanga kusawushisa. ungawushisi ngoba emdudalo obaba ke bathi babonga nathi ke futhi ke sithi siyabonga namhlanje ke ukhushulwa ke noma uphiwe isithebe ngeniswe ekhaya wakhushulwa uphiwe isithebe ngeniswe ekhaya umphile umkhulu wakhe uJosia noma uJabulani umfaka ke ekhaya njengoba esakhile ikhaya kwasemupha ukudla emuphake isithebe ke umuntu umkhwa noma kangaka manje kungaka leli khaya ke umphembu walo ukhulukhulu uJajana yena ke umphembu waleli khaya wazala indodana uFani wazala uQhali uKhali wazozala lensizwa ke esikhuluma ngayo namhlanje egane uMantombela siyabonga ke manyama njamahle thina basemzimkhulu ukuthi ke lokho sikhuluma ngayo namhlanje ngibukele kwaze kwafika kulesikhathi kuzo zonke nje idalwa njengoba ubhuti ke ebongile izolo wasibongela komkhulu wasibongela nakobaba bese sithi ke asigcwaliseke lokukhuluma esikhuluma ngako phakathi kwalomuzi naphakathi kwalekhaya wakhuluma ke ekhuluma ke nangomkhulu akhulume ngabe izolo namhlanje ke sokhuluma ngabanye omkhulu nobaba njengoba kukhulunyiwe izolo ake siboke kuboka bababhukandaba namhlaka nandaba abakamabana zenga babakamthosa khona kuphela hayo bamthosa uJojo kade babakade kaliphelile bazibweni qedwe inkunzi bathi yakobani bathi yakomakhulu abasonge ikamama samselete eswatini sawuqala phi emntungu asihlanda ukunene bakithi embazweni amashifu katange namponde kanampondo ke ayahlaba abembangele esigange yakhanda igijini obhijela wamambala asho abakwamlamla nkunzi sindala zimbili ungaboziyeka Uvale! abakwanhlangothi simanxe banxele babasho ithala lemkhonto lisemanyama nje nako-ke abalingisa udadwa abangabukuphela bathola amahla asemzimkhulu abakwazibi ziyahlanyelwa zathi ziyabuya ziyafika emsamu zajika zabuyele amathwala-ke la engikhuluma ngawo asemzimkhulu yithi labo uThekwane inyoni leyawela ngesilungu namande yithi-ke abadli benyama beyikhetha izitho ukuthi abangayifuni bayinika abafukazana nakhulekela-ke nangikhuleka kanjalo ngikhuleka emuva ngikhuleka phambili ngikhuleka ebukhokho-ke namhlanje-ke sihamba phansi njengomsinyalo khangikhange isikhande ukuthi isendlini yathi ngaseduze yashaqa amanzi sidlebe zakithi esimpoqondlebe ezibanzi asho manje khuleke kulogwadwe esikudla futhi abamba bephezulu enyameni okuyikwa zonke enyanga ifanda bazamana bona uziyadela indaba zawo amadadushe nontanda kuko njengesiyefu asho khuluma manje uhlanguduza umzinyana insundu kamanyasi hayi babe ezakomashabalala sihamba uma ngeke nje manyamanje amahle asemzini jwala uya kude
angikhulekele umkhulu umpithi intalenta ngihlala zamadoda amnanga ngisibongo kwendanga ngokulo senijibele iqobela abantu bethelethana usho khulekela kumkhulu ke oyena ke emdala ngapha endlini yesibili usigabana mampoti ungele zehle hlapho zekhabonile kwaNongo kodwa ayembabhala segithi inkomo zemukazi yakwamlandakazi Lando Ufuna lapho wena Ngomthetho ngithi ngizama ukukhuluma namakhosana kodwa nje ufuna ukubonakala kuzoshonila asenza kanjani Njalo imkhulu ke logodwela sithomthetho ngaqamba ngawuphothisela kodwa besuthu ngokwenza Ngithi ngifuna ukukhuluma namakhosana kodwa ke manje kwenzeka into engingayazi ukuthi ifuna ukuthini bafuna ukuza bonke kodwa ke siyabonga manyamande masenikhona phakathi kwekhanda phakathi komuntu baningi ke omkhulu bakhona ngithi uyele emuva ikhona into manje manje mabasekhona khona uklaba bani yaphaphana simabhala ngozipha abanye bebhala ngekonsela asho ubaba chamba usambhala Angixasula wena Musho lamakhosa wakhe hamba kini wena Papai hamba kini Papai Sobonga makushonelanga hamba kini washamlule igebel zakhe omkhulu ke labe ngikhuluma ngakho ukhona kumkhulu ke ukhupho sami ngabele libhululo ekatele emnyama indlanze bona kwafanele kusebenze wakhipha ubiyoni sindana noma sisidlone singefusila sasho akaza lozithi nomkhulu uthimba thi sembula phethe phela amakhuleti photophoto phela yomsisi bathi vimbandu davimba njani kube inkomo zabalukazi hamkhulu bhishe bad mkhophi insilikazi boqo sipanele zezulu jotela umuntu esokho ibheke yakhe Musho aweke mkhulu ngifisa inkomo zakhe ngabantu babalisa imfundo Asha mnyamanzi mkhulu sifuke esilala amajiji namajongozi kwabazali babela amadoda asedayisa imani izithu ngumncane izinzini amkhulu bhotolo emnyama lalikho wasesemaqadini bayisulu umntana mphathwa yeni mayini udlaka nomdlakulelana silana nkuzana zimbili enyasobhuka enyasemadakaleni cala kanti alinde bangalinde somamboza amahlaba ngifake ngene hawe mkhulu ngicela zonke izitho zamhlanje namhlanje abangaseyona yakhe dongolo lakhe ayisukushini ngoba la njone imali ekhaya fine ngithi sikwade kusiyabe ngisakhula athi unyama ngotshela sezulu Awu mkhulu biva sibhiva khwini kumnyama ngaphambili kumnyama engqothweni bashingabafelene kwangu Awu mkhulu lethenga thikithele ukuya ngelokuya nguza mkhulu kaphela ezinye kaphela ngayiphe umkhulu yakuthatha awusho ke asho kodwa nje umkhulu ngiyeke nasengibonge kumkhulu noma play bothine ntambene kale ngiphusho phoshelwe ngenama sangoma esiphula munye esiphula amanguthuka ngiphule una hani awe mkhulu naka ntambo sebhe sakana namsulu sala kahle sayitholeni masoko biyo njengesiye omkhulu engikhuluma ngapha angikhulume ngamakhosi ke enye sengiyithathile ke inkosi Taksela usikhehle emthunzini abanye beshayila ngiyo vlogini umfunda abantu abangandoda sakhelena ngizobamba uphondo lengqaba Yishazo yabona impezo zaleka emva kwezimvu njengamakhosikazi lezenzelwe yithi Yakho ke mkhulu small bhodlela thambo lenyoka ehlaba namzondana nomzwayika nomzwayika bhodla ngemaplaza omkhulu ke labe bengikhuluma nabo phela ngithe ngizokhuluma nomkhulu bakhona komkhulu abanye ubhuti ukhulumile ngabe izolo omkhulu umcondo wakhuluma ngabo bonke ukhulumile bengihlanganisa ukukhuluma ukuthi akuhlangane kuba amanyama ndonke asemzini khona
bakhona obaba ungubani omanje akhona nomlekana mthina zonke izinto zikhona bathi basibamba saphinde saphuma akhona obhatha sibili khekhe ngubani kuze manje akwenza nodongela emzwamathango ukushisa akhona obaba usichukula kule Jordan izombani kuze ekhaponi nakwasibeko obaba ngeke ngibacede manje amanje amahlase emzimkhulu kodwa nje bengihlanganisa ukukhuluma nje ukuthi ke lokukhuluma okukhulunywe usuka ngalela la baze kwazofika kuhlanganiswa zonke lezi ndlu lezi wonke umhlathi kuthiwa hlangana mhlathi wamanye amanje sibe khona kusuka le kuleli khaya sime kulo kukhulukhulu ujajani ukuze kuyofika komkhulu kokhulu bethu lapho khona umkandela noziyadela lapho khona ozambosheni besikuhlanganisa lokukhuluma ukuthi akuzwakala bakubelele bonke ukukhuluma isithebe lesisikhuluma ngaso esikhulume ngaso ngasephambili beke gogo ntombi yakwantombela bese zonke izalukwazi zonke zale ekhaya ukuthi isithebe afike sibe khona phakathi kwale ndawo noma phakathi kwale khaya amanyamana sicela ukuphila sicela kuhlula izitha kuhlula amaphoyisa kuhlula umondo umhawu ikhaya likhulayo phambili elisebenzayo elinenhlanhla sicela inhlanhla sicela izinto ezinhle zodwa phakathi kwalo muzi masenza nje sicela ukuphila amanyamana kakhulu yike sicelayo lokho-ke esicelayo nina bakabhubhulandaba namhlanje nendaba nina bakamama nazeyonkaba nina bakamthosakolo ukhupha nomthosa ujojo lagema nina bakadala liphelile emazulu eliqedwe inkunzi bade yakwabani bade nina basombeka mama samfelathi esifadini samqalapha emntunga angithi sola ninene ngobakithi engibazona bathwala amahla semzimkhulu masisho njalo suke sibiza intombazana la ekhaya sabiza umkhulu ubhogwa la ekhaya salukwasala ekhaya yikhehla la ekhaya emyala ekhaya umthaka kuwe akukho suke sikushile umfundiswa la ekhaya konke nje suke sesikubize konke sahlanganisa amashonda manye amanje amahle asemzimkhulu ngeke sikhambe sikhuluma kube kuthi asithi ke makhosi manyamosi hayi babe washonke Oyawisa, Butsuwana zonke. Bakufanele umnike. Sobona intambo zomlilo. Sobona inkinga. Ha. Isidakwa sikhetha. Wisha! Tulona! Wisha! Tulona! Wisha! Tulona! Wisha! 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 Akhona ikholo. Amen! Hallelujah! Akhona ikholo. Amen! Hallelujah! Akhona uthisha. A-E-I-O-U. Akhona uthisha. A-E-I-O-U. Bye baby.